Sang Hyang Wisnu nyalan tarung. Uduh beli, beli bagus tamtam, I Déwa. Yan inargamayang titiang buka ragan beliné, sakadi Sang Hyang Wisnu sané tedun nyalan tara. Pati purun ka gumi. Mungguing panrestian beliné, jati-jati kalintang mautama, wantah tetujonnyané jaga pacang menahin isin jagaté. Ya. Beli tamtam déwan titiang. Uduh, beli, beli bagus tamtam, I Déwa. Wantah jati-jati satmaka jiwa parimanan titiangé. Ya. Jati beli bagus ririh. Kawéntenan ragan beliné, wantah beli maraga bagus, malih ragan beliné kalintang pradnyan pisan. Prabu Sanga galah sami. Asia wateking kang bupati makasami, prasida taler kakasoran olih ragan beliné. Kaget jani beli ngunggul. Dadi sing madaya gelah buka jani tekén beli tamtam. Wantah ragan beliné sané prasida ngunggul dini di jagaté. Ya. Beten langit duur tanah. Yan rerehang sabetening akasa, saduurin Ibu Partiwi, mula sing ada ané lakar sida ngalahang buka ragan beliné. Ya. Tusing ada manandingin. Nyén ané lakar sida buin lakar nandingin buka ragan beliné. Mula tuah sing ada ané lakar sida nandingin buka kapradnyanan déwék beliné. Ya. Raris matur Wih. Diwau sing kadi asapunika, makadi ketel pawecanan Ida Diah Adnyaswari. Kacawis raris olih dané tamtama antuk masuara sané kalintang getar pisan. Nah. Lintang Ratu ngajum titiang. Inggih, pidaging nawegang titiang Ratu Diah Adnyaswari. Sampunang Ratu sané mangkin bes banget ngajumang pasikian titiangé. Ya. Nyalampungang kagerombong gending. Yén titiang sané mangkin ngamanahang makadi ketel pawecanan Iratu, pangajum Iratuné punika waluya sakadi nyorogang déwék titiangé rika ring gerombong gendiné. Ya. Mula nayang anak wikan. Nika maka sami wantah, maka sujatinnyané punika wantah winayan sang sané maraga wikan. Nah. Pangalemin nayu singih. Yén punika sampun kabaosan wikan, nika wantah maka sujatin madasar antuk pangaleman sané prasida ngawinang raris sang jatmané punika pradnyan. Nah. Manusa ada riring. Sawatekin sang sané maurip, jatma sané wénten iriki ring jagaté, nénten wénten punika sané kabaos sakti, napi malih ririh. Jatma pada, pada buduh. Nah, punika taler sané mangkin uningayang titiang, makadi jatma sané wénten puniki wantah jati-jati jatma pada, pada, pada buduh. Buduh ring kasukan jagat. I manusané punika sanapi kawinan punika kabaos buduh. Riantukan sami punika nyaratang daging jagat, sesenengan iriki ring jagaté. Nika tali manu mati. Nika té ngawinan sané mangkin I Manusa punika disampuné padem, mangda prasida raris mawali nyeroanti ka jagaté. Ya. Mati ya itu. Ngawinang malih manganjat Wénten punika sané kabaos pepinceran rénkarnasi. Disubané manusa lekad, malih idup, disubané idup, pastika makejang punika pacang padem.